Xya pob tsib ob. No nrog pab hluas nkauj no tuaj. Ntsog kwv koj ruaj ruaj pem no ces nag lauj. No xya pob tsib ob neeg coob kawg. Nej tuaj thiab los? No xya pob tsib ob. Tos koj mas. Hluas nkauj, hluas nkauj na. Xam phaj hluas nkauj nej na. Li cov zoo nkauj xwb. Li. No kuj yog tsis tshua muaj neeg kiag li na. Hnub no cas pom Yog li cas kuv saib kuv yog. Nyob zoo hluas nkauj. Es neb puas tau muaj tus hlub na? Es koj lub npe ua cas tus no na? Koj yog xeem Hmoob tsi os? Nej nyob qhov twg tuaj? Los, yog li thov koj tus fev puas laib? Sau li cas? Los, ua li na. Saum li no nej saib na, tshav pob xyoo no tsis tshua lom zem, neeg tsawg dau. Lawv thaij video na, tsis thaij duab. Li, li lub kaum qhov no los ib ntxhais. No mus rau pub tod na, ib pliag peb mus ncig rau pub sab tod na. Thov fev tau na. Koj lub npe hu cas? Hu cas no? Hu Lwg Dej los? Koj lub npe hu Lwg Dej, koj yog xeem Hmoob tsi os? Koj tsis paub? Es koj me lub npe hu cas? Hu cas no? Hu Maiv Ntxhi no los? Nyob zoo, koj lub npe hu li cas? Xeem Hmoob tsi ne? Xeem Hmoob li los?